Amen. Ngaphezu kwemibuzo esidla ngokuba nayo kodwa ubungqina buyasincedisa ukuva uba sesimamaphi ngoku. Glory. So siyambuyela kakhulu uThixo ngobungqina obuwa kulendlu. Amen. Masibulele ke kubangcwele ngokukhonza kwiveki edlule singekho thina. Siyathanda ukutsho ukuba sikhonze kakuhle mzimkhulu. Glory. Sikhonze kamnandi ngendlela emangalisayo. Siyakholwa ukuba sizawuqhubeka sikhonza kakuhle. Amen. Siyakholwa. Amen. Amen. Okunye kokuphi kanene ndiyangena emzinto ngoSeptember manje nditsho nje. Hallelujah. Emzinto siyangena ngoSeptember for imvuselelo ke siyomemezela ubukhulu bukaSomandla. Niyayithanda lonto basiyenzeni bathandeka? Amen. Sesibonga kakhulu uba uThixo esinike iteam ke ngoku ehlangene yokusebenza emzinto. Amen. Praise the Lord. Endilibele ke bathandekayo sizayibona endleleni. Okwangoku ndicinga uba izwi lenkosi libalulekile. Amen. Ndicinga uba niyabona ke izinto esithe ukuzibeka ngapha ukwenzela uba sicace uba size ngantoni namhlanje. Make sijongeni incwadi kwabaseTesalonika bokuqala chapter 5 verse 23. AbaseTesalonika chapter 5 verse 23. Umshumayeli wa last week ushumayele bazalwane. Ndiziphile ithuba lokuba ndimmamele wafunda ivesi enzima. Ndathi nzake ndive uzawuthi. Amen. Amen. Enzima ivesi ndathi yabona ke nzake. Funa ke ndive ukuba uzawuthi. Hallelujah. Amen. Hayi ndiyabulela. Amen. Into endingayitsho ndiyabulela uba umxholo ibe nguwo. Ndidla ngokutsho ndiyatsho ndisezawutsho. Zininzi izinto ezivakala kuzezomoya. Kodwa kungeyizizo ezelizwi. Zininzi into ezivakala abantu abasindiswe ndiyabazi bathanda iEnglish. Zininzi into ezivakala zi-spiritual. Kodwa zi-unscriptural. Ngathi uthembe uthi yabona ke le into uba ngeke ndabamba le ndiyezulwini kanti into nje evakala kamnandi. Kulento yesingesi ke kunobhuti apha efemelini. Ubhala ke kuFacebook uthi hayi nangxaki mhlanda sindiswa ndizawuya kumfowethu uMongeza andifundisa iEnglish. Xa abantu abasindiswe bayayivana nesilungu. Hallelujah. Namhlanje ndifuna siqaliseni ngoba ndizugqiba. Amen. Kwa ndifuna siqaliseni ukuthetha ngomoya nomphefumulo nomzimba.
Bendiyamcela nje amen bathandekayo. Masiqaliseni namhlanje ukuthetha ngomoya, umphefumulo, umzimba. uJunior ubeke wayichaphazela kuba ingxaki esibe nayo kukungabuqondi ubuthina. Amen. Kukungazazi, kukungabazi ubuni bethu. Amen. Cha ke ngokubuni isixhosa esifuna umuntu oyiqonda igrammar. Ngcono ndithi ubuthina. Hallelujah. Ngoba xa ndingasiqondi okanye ndingaziqondi uba ndingumni. Abantu xa udibana nabo phandle bayakubuza uba ungubani, utsho wakwabani, uthi ke wena wakwaNciweni. Kube sekuthiwa ke ngoku ngamani ke oNciweni. Ngamani, ungumni. Kufunwa ke ngoku ubuwena. Zichaze ke ngoku kabanzi. Amen. Sichaze ke ngoku. Ndiyakhumbula ndingekazazi nami kuthiwe ungubani, nditsho ndingumongezwa kwaMkwena. Kuthiwe ke ngoku sisibongo. Sithini isibongo ke ndithi ngumkwena. Kuthiwe ngumkwena ndithi yandikhubekisa la. Ngenxa yokubana zange ndibe natata ondixelelayo ukuba ndingubani. Wayekhona utata yena msebenzi nalo uba ndingubani. Mna bathandekayo uThixo kudala ehamba nami futhi usezawuhamba nami. Amen. Wabhubha utata engandixelelanga ndasala ndingumkwena. Ndihlekwa ngabantu bebuthi ngeke ngibahleki. All right. Kwasala utata omdala. Kwathiwa kumngeni mina apha esifubeni, uyambona utata omdala apho lo? Akazugula xesha lide. Bukwagula lo uyafa. Kudala le before afa. Ngako ke uba ufuna ukuzazi bongubani ngobuza yena. Ndiyakhumbula sifika phambili phandihlala khona ngoku kulotata phandihlala khona. Kwakunezitene ezininzi basema naye phandle nje tata omdala. Athi ke yena uthini tata? Ndithi mna uyazi ba wena bukwagula wena awuzuphila. Bukwagula niyahamba. Ahle. Ndithi ke ngoku uzohamba kanjani ungandixelelanga uba ndingumni? Ngicela landeleke yonke into yalapha ekhaya uba ithuwana. Akho nto engazange ndiyibuze. Ndayobuza ndayotsho kwimbeleko yonke into yalapha. Uthi ke ngoku uyibuzela le nto tata. Ndithi ndiyibuzela uba na ungabikho, ungabikho mntu ozozodlala apha ekhaya. Ethi wenza isiko kanti akenzi into yalapha. Niyayibona? Uthi ke ndimamele ngoku ungenaphi ke ngoku bese hayi ndindoda into endiyi. Amen. Into endiyo ndindoda kweli yakhaya. All right. Masiye ke into baseke kwakhona ofika ethi uzowenza lonto ndamgxotha. Ngoba akezi ngendlela yapi yalapha. Baza benzela ukunazisa ukuba ifamily yami ndiyayilamlela kwabadala. Amen. Kwabadala uyawubethwa ngabantu abadala uba awuyenzi ngendlela yakho na. Amen. All right. So ndasazi ke ngalo mini okay kimunaye ngintsane wangunaye. Ndaqala ndasazi ngalo mini. Amen. Ngikutswale ngikupane. Ndasazi ndayazi lento yachazwa yagqitywa. Ndabona into ezininzi bekungeyizizo kuthiwa zizo. Uyabona masowuzazi uba ungubani? Ubona izinto ezininzi ebekuthiwa zizo kanti akuzizo. Kodwa besivakala ziright ngoba
ukhule kuthethwa kanje apha ekhaya kanti akuyoya lapha lento ethethwayo into ethandwayo nje. Kunjalo ke nasensindisweni ndenzela uba ningade noyike nithi ndiyathetha kwezagusha ezingena pha endlini. Kunjalo ke nasensindisweni kunento eninzi esikhule sicinga uba ngeyalapha ngoba sikhule ithethwa kanti akuyo yalapha. Amen. Ewe bona abantu abasindiswe xa behlangana bathetha izinto zivakale kodwa kuzizwe zalapha. Amen. Dismisele ke ukuyeka iBhayibheli ithethe. Dala sathetha. Ngofuneke kuyeka iBhayibheli ithini? Ithethe. Uzazi uba ungumni. Uzilande. Kodwa ngoku funeka uzilande kakuhle uyiqonda nawe imake yakho. Funda ke mama kwabasebantwana Thessalonica chapter 5 verse 23. Wanga ke uThixo woxolo ngokwakhe anganingcwalisa niphelelisekile. Uthi ugqibelele umoya wenu nomphefumulo nomzimba ugcinwe ngokungenakusoleka ekufikeni kwenkosi yethu Yesu Kristu. Iyamangalisa singekangeni nakabanzi. Iyamangalisa. Phansi sacula ingoma ethu kuyomangalisa ezulwini. Iyamangalisa into yokubana ngokukaThixo kwawulomzimba wethu ugcine ungenakusoleka. Amen. Umzimba uThixo umzimba wakho xa usindisiwe ugcine ungenakusoleka. Andikathethi ngoku ngelingaphakathi. Amen. Ubusazi na uba umzimba wakho uThixo ugcine ungenakusoleka ngoba xa ebuya ubuyela wena wonke. Amen. Ayisukani madoda. Ndithi xa uThixo ebuya ubuyela wena wonke. Uthi omnye ngubani ke umna ndonke? Ithi iBhayibheli umna ndonke ngumoya, ngumphefumulo, ngumzimba. Amen. Kangube khona kwintetho zensindiso ezithi eyona nto embi apha kum umzimba. Kuthiwa ngaphakathi na problem. Ingxaki nansi ngaphandle. Kodwa uThixo ezulwini akaboni ingxaki nakweliphi icandelo. Amen. Angeke. Angeke. Ndithi uThixo njengoba umuntu unamacandelo amathathu. Amen. Icandelo ngumphefumulo. Ndicinga biclear ngumphefumulo, ngumoya, ngumphefumulo, ngumzimba. Cinga ba iclear. Yimake yomuntu le. Njengoba noThixo eziqu zithathu, nguThixo ubawo, nguThixo unyana, nguThixo umoya. Lo wayethe masenze umuntu ngokomfanekiso wethu asifuze afane nathi. Amen. Kanti lisezi ixesha lokuba uzovela umzimba kaThixo wenyama ogama lawo linguYesu. Amen. All right. Senziwe ke ngamacandelo amathathu. Ikhona ke impazamo ebandleni. Andithethi ngaphandle ngoba thandeka nami kule series ndigxile ngaphakathi. Ikhona impazamo yokucinga ba apha ngaphakathi either umuntu unomoya okanye unomphefumulo. That is ingathi umuntu uneziqu ezimbini okanye unamacandelo amabini, umzimba nengaphakathi. Amen.
Xa uya kwincwadi yamaHebhere chapter 4 verse 12 kuthiwa ilizwi likaThixo libukhali lihlaba lihlukanise kule ndaba namhlanje lihlukanisa umoya nomphefumulo. Ubone bake ngokokhe ukhona umehluko phakathi komoya nomphefumulo. Ibandla lihamba nami? Ukhona umehluko. But ndichonga bomba ukuba niyazi na uba lento thina esiyithatha njengotshaba lwethu umzimba. Uthi uThixo lento othi wena lutshaba lwakho mna ndiyigcine ingenakusoleka kude kubuye uYesu. Anikho lento etsho iBhayibhile ngoba ayitshondi. Niyayikholwa? Amen. Uyayikholwa mina? Xa uThixo ekujonga ukujonga wonke. All right. Mandizame. Yeyiphi indawo evisebenza kakhulu ngapha kuwe? Yeyiphi indawo evibhizi kakhulu njengam? Yile. Sibhizi yiyo. Yiyo le kuthiwa mayihlaziwe. Yiyo le kumaRoma 12 verse 1 and 2. Mayithweni mayihlaziwe. Ifoni enga-updatewanga ayisebenzi kakuhle. Amen. Ifoni engahlaziywa noba ingase zingene elingakanani but it's good for nothing. Ngoba isoftware le funeka ithweni na ihlaziyiwe ilungele elo xesha. Xa sekufike elinye ixesha funeka futhi iphinde ya-update. Amen. Hey madoda. Hallelujah. Amen. So xa ufuna ukwazi ukuba unjani sujonga isipili. Ndiyazi akho mntu ongadlulanga isipili kodwa laa nto oyibone esipilini ayitsho uba unjani. Xa ufuna ukwazi uba unjani sujonga umama akho notatakho. Hayi ndiyanibhida namhlanje. Sujonga abazali bakho besothi thinje. Amen. Suyenza lona. Isipili nabazali bakho zilabels zoluntu zokuqonda. Andani mayineva bathana. Isipili nabazali zilabels nje zalapha emhlabeni zokuqonda kodwa njengoba nami ndafa ndifana nobanda ndifana notata omkhulu. Ilabel leyo yokuziqonda nje. Yabona kunenhlahla ba uyamana ukuthi noba lo muntu ufana nabantu ndifana notata omkhulu andifani even notata. Ndedlula kutata ndayakuyise. Yabona uba ndimkhulu. So akusekho ngxaki uthi I wish bendimazi utata omkhulu wakho. Xa upheke mna ubona yena. Le nto yatsho nguYesu. Xa upheke mna ubona utata. Amen. Bandiyazi baniyazithanda into zotata omkhulu ninganoba ndiyaphi. Glory be to Jesus. Ndithi ke le ndawo esigqiba kuyifunda iyaveza okanye ithi ukuba ke wenziwe ukhona umuntu okwenzile. Amen. Amen. Ukuba uyidesign ikhona idesigner. Ukuba udaliwe ukhona umdali. So ukuze uzazi uba ungubani jonga umdali. Sujonga umzali. Uzuzazi uba ungubani jonga umenzi. Sujonga umzali. Sujonga isipili. So
So uzuziqonde uba ungubani, jonga uThixo. Sujonga even nebandla lakho, jonga uThixo. Amen. Hallelujah. Le triangle le elapha okanye lo ncantathu ola usibonisa ubomi bukathi nguThixo. uThixo uZiqo ezingaphi? 3. Andanoba kwa ile ndawo nzayigqibana namhlanje ngalo. Kodwa ngithi asikazufa. Kodwa masiprithiwe kusekho sidingo sakuyigqiba. Ngoba sabele siyazi. Amen. So ndithi ke le triangle njengobuyibhekile ibonisa ubuThixo buhleli kuthi, ibonisa ubomi bukaThixo buhleli kuthi, ngoba kaloku sithi aba. Amen. Then le triangle ibonisa uThixo ephi na? Ekuthi. Bubuthathu bukaThixo. Amen. Then umoya oyingcwele njengubona pha phezulu yeyona ndawo econnected nomoya wethu. Uyayibona ioffice? Kulapho zonke izinto zenzeka khona ezisuka kuThixo, zidlule zingene emphefumulweni, zidlule, haleluya, ziyongena emzimbeni. Uyabona uThixo ba akho ndawo ayishiyayo. Amen. Bengicela ibandla liphile. Amen. uThixo akho ndawo ayishiyayo. Uthi uJohn xa ecacisa ethetha ngamazwi uthi sizawukwehla sihlale emntwini. Apha kuthi sinayo into yokuthi kuhlela umoya oyingcwele. Ngamanye amaxesha sithi kuhlela uYesu. Banqabile abantu abaye bathi uThixo lapha kuno. Glory. Abe ethi uJohn sizawehla ngobuthathu bethu siyohlala emntwini. Xa ehleli ngomoya uhlela uThixo wonke. Hallelujah. Amen. So uThixo uyise, unyana, umoya bakuthi ngokuphelela. Amen. Ngoba umoya wengcwele umele bona bonke. Ubusazi na uba umoya engcwele akho nto ayenza engayithathanga kuYesu. Amen. Ubusazi na uba uYesu uthi akenza into ngaphandle babone uyise esenza into. Ubusazi na uba uYesu uthi andithethi into ndingevanga uTata eyithetha. So yonke into ethethwa nguThixo iza kuYesu ibe seyiza kumoya wengcwele kube ngona ifika kuthi. Uyayibona ivela phi lento? Kulula xa umane uthi wathi uThixo kodwa engqondweni yakho ubuqonda okay kahle ngumoya. Hayi nguye nyani uThixo. Amen. Kunala chain. So uThixo ukum nakuwe ngokupheleleyo okanye ngokupheleliswa kwethu. Masibonge inkosi ngoba namhlanje abazali bethu bayaqalisa ukuhlangana kwindawo abakuzo ukuze bamamele i-message esuka apha bendawonye. Siyabamkela ke nabo ngokuba bethela izandla. Hallelujah. Amen. So ubukho bukaThixo empilweni yami, ubukho bukaThixo empilweni yethu abuphelelanga kumoya kuphela. Buyangena emzimbeni, buyangena emphefumulweni. So uThixo ungamvaleli kuphela kumoya. Hallelujah. Amen. Ukuwe wonke, ukuwe. So wena uwonke ungcwele. Amen. Uvile ukuthi amen 4. Kukhona ngazathi awungeke. Hayi nokuthi abanye wena wonke ungcwele. Amen. Kaloku
sikhule sicinga okanye kuthethwa into yokubana ubungcwele yinto esiyenzayo. Amen. Ndithi sikhule intetho yokomoya ithi ubungcwele bulele entweni elungile endiyenzayo nembi endingayenzi. Andinibazi kanjalo ubungcwele. But iBhayibhile ithi uThixo makaningcwelise ngokupheleleyo. Amen. Ubungcwele akuyonto ndiyenzayo, yinto endiyenziwe. Amen. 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 Ndithi ubungcwele akuyonto enhle endiyenzayo nembi endingayenzi, yinto endiyenziwe. Phinda uverse 20 ngoba ndiyaqala ukuxoka ngokubazalwane. Wanga ke uThixo woxolo ngokwakhe anganingcwalisa niphelelisekile. Khoma. uThixo woxolo uba bendisazi silungu benzothi himself. Ngokwakhe ndifuna uyibone le nto yobungcwele ivela phi. uThixo woxolo ngokwakhe wanganganingcwelisa. Ebazana yabona namhlanje ndinzulu. Namhlanje luthando lukaBaba. Ndinzulu, ndibanzi, ndijulile, ndiyazeka yini pho ndifikelele kuni nisebungcweleni benu. Glory. Lento yobungcwele ukhona umuntu oyenzayo. Igama lakhe nguThixo ngokwakhe. Once ubungcwele baphuma kuThixo beze ebandleni siyaqala ukukhompyutha. Once baphuma bathathwe ezandleni zikaThixo bazothelwa ebandleni siyaqala ukukhompyutha. Because ikhompyutha ngezinto ezinhle esizenzayo nezimbi haleluya esingazenzi akekho uThixo apho. Jesus. Nokungayeka sokumamela nje futhi ndiyacela. Ngiyabonga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngubani ongcwelisayo? Yabona uyeka nokuthi kodwa iBhayibhile ithi ngubani othe ngibuze aba babukele. Ngubani ongcwelisayo phelani kweloqala? Kaqathana ke bazilini kubuya obani bangcono awubheke obani ngoba ubungcwele sibuthathele kuthi. Kanti into esesiyenziwe. Amen. Sizoyofika. Kanti singcwele kwenzekani kahle uba uthi ke singcwele? Hayi. Ingxaki esibhekene nayo asibhekananga nomoya, asibhekananga nomphefumulo, asibhekananga nomzimba, sibhekene namandla esono. Amen. Ngoba ndiyazi baxa ndisho kanje umuntu ongawe ngacimba hayi bomnandi kule cawa hayi yashayitwa awe opa freeway apha udluyizona ngoba kuthiwa singcwele. Khona ingcabo oyibonayo kule picture endikuzamele yona, kule ngcabo oyibonayo kunesono and xa usibhekile siqhamuka ngaphandle singena ngaphakathi. Amen. Because amandla i-influence amandla esono akhona emhlabeni, but xa sowusindisiwe ayaqhuthwa kubani? Kuwe, ngoba usisidalwa esitsha, but akazuyeka ukuku-influence. Amen. Into nakuliwe rongo nesono since ndisindisiwe de kube ngeli xesha isono sakhonjwa kum. Sakhonjwa phaa kunoThixo wakhonjwa sona sayekwa phasi khoyo. Ingathi ngani ndiyabona udubula njani ukani lo muntu omdubulayo lapha emva kwakho.
awulibala umgqiba wena kweliyacansi kanti udlala nje ngebullets. Nikona? Amen. So isono ngokwe-terminology namhlanje yi-hacker, kumgqekezi. Umxaxa kubeka abantu besithi bebhale ezifonini, hayi ningasanifona ningabisathini ifoni yami ihackiwe. Kanti kunalo muntu ongene efonini yami ngaphandle kwemvume yami ngenjongo yokonakalisa. Jesus. Nangoku i-most into yenziwayo xa uhackiwe kucelwa imali. Into yokuqala sethi uyakwazi noba ungubani. Ake ndabalisela ulithaba apho ndifonelwa ngomnye umfo owase-Goldwagen apha eKokstad. Wathi hey Meneer, watsho ndithi mna usho ubuthetha nami, uthi ewe ndithetha nawe, wena unemoto enje ingaba sekuhamba kanjani ngoku? Hey xa uncede nge-200 apha. Uyandazi because ukwazile ukungena efonini yalamfo kaYuli, ungenile efonini wagqekeza, wayifumana yonke idatha, wayifumana yonke information ngalamfo. Wow! Isono senza loo nto, singena singavunyelwanga siyifumane yonke information ngawe. Jesus. Ingxaki esibhekene nayo ayingomzimba. Itopic yanamhlanje upart 1 sizothetha nje ngomzimba. Akasibhekananga namzimba kodwa sibhekene nomgqekezi, sibhekene nehacker. Amen. Sibhekene nantona nomgqekezi. Ngamanye amazwi sibhekene nevirus. Amen. Sibhekene nevirus. Isono, amandla esono afana nevirus. Amen. And akekho umuntu ongekho clear South Africa ngevirus. Siphuma kwisifoni. Ivirus ayiceli kungena, iyagqekeza ingene, ifumane information, ihlasela lapho wiki khona. So sono leso lilo ngamandla esono. Phansi ndathi uzawusila ukudla uncame xa ungazi uba ulwa nabani. Amen. Ibandla likho? Amen. So sibhekene ke i-challenge yethu, utshaba lwethu yile ntsholongwane. And ayikazi uyandawo nawe uyabona nje uba hey kubi emhlabeni. Uthi uzibuza abantu bathini nalo bendimthembile abanye bafunde bayithini imfundo kodwa benza izinto ongazi uba ingqondo yakhe ibipha ayikho ngqondweni ile hacker. So uzawukwazi nokushumayeza umuntu understand umuntu ongasindiswanga kahekhwanga kwayena ingaphakathi kuye. Ikuye lento ingaphakathi ilawula ingaphakathi. Jesus. Amen. Diphanse ndathi ibambe into ethi akho nto erongo kuwe. Akho nto erongo kuwe. Khawuzikhumbule before ube nomkhuhlane ubunjani. Wenzeni ke ngoku wena uzube nomkhuhlane? Alithi kukhona into engenile. Oh bathandekani yandiyo? Kukhona into enjani engenile. Funeka uyazi eyona enemy yakho. Sikhule ebandleni, intetho nangoku sesebandleni ithi utshaba lomuntu nguye. That is nonsense in a polite manner. Utshaba lomuntu osindisiwe hayi ngeke uthi wawulutshaba lukaThixo wakuthanda uThixo ungasindiswanga wakusindisa wangumntwana kaThixo qhiqi wena ngokusowulutshaba lwakho.
ibandla mamelani ke ngizomamela alikwazanga shame umvilo shame alikwazanga lithathe inyama layenza umzimba. Kudala ndiyifuna kanti ingxaki iphi? No, ibandla liconclude lifikelele kwisigqibo sokubana xa iBhayibhile ithetha ngenyama, ukuqaphela uba iBhayibhile xa ithetha ngenyama ithetha kakubi. Isuka pho lathatha inyama ibandla layenza ntoni na? Umzimba. Kanti there is a huge difference between the body and the flesh. Kukhona amaxesha eBhayibhileni kuthiwe inyama, but xa uthi amameli no kuthethwa ngomzimba. So apho funeka ube si-student ke ngoku selizwi, funeka ube ngumfundi welizwi, not ungahambi wecawe kuphela. Because uthi uPawulos nangoku ubomi ke endibuphila kaloku nje ndisenyameni, ndibuphilela kubani? Ekukholweni kuYesu Kristu. Anytime or almost every time kuthethwa ngenyama, then loo nto ibe positive, yazi uba ngumzimba lowo. But it is the problem yayo silibandla akusithi inyama. Bazalwane nikhona? Yazi ndifuna ukunifundisa ongathi anazi kwanto. Ndihayela uba nje sibekwa ebhaxa bhinqisa amasele emva kocanga. Andifuni nomnye endicinga uba ndifuna ukumfundisa ngongathi yena ndifuna kube ngathi ndim ndodwa wazi le nto. Nansi apha ilahleke khona abathandekayo, inyama nomzimba. Yintoni inyama? Inyama zingcinga nezenzo zomuntu omdala. Amen. Inyama nguAdam. Uyuba unokumjonga uAdam. So inyama, xa iBhayibhile ithi flesh, ithi inyama, ayitsho le nyama. Ithetha ingcinga nezenzo zomuntu onjani na? Omdala. Ithetha indlela yoluntu jikelele yokuzenza ngcono bhetele. Uthi omnye uthetha ukuthi singasenzi ngcono, andithethi loo nto, ndithetha le. Umzekelo omhle wenyama masibe siye Edeni. Umthi wokwazi okulungileyo nokunjani nokubi, singaka sitsiba siza ngapha kwiNew Testament sithi nantso inyama. Because bathi babadle isiqhamo salamthi, badla isiqhamo salamthi, konakala kobani? Kubo. Batho bazibona uba bebehamba uyabona ingxaki bengekho mzimbeni still bazibona uba bebehambaze. Nangoku xa kanti wena usindiswe uvutha kangaka nje kungenxa yezinto ezimbi ongazenzi nezinhle ozenzayo, usahamba ngokwenyama, not umzimba but flesh. Amen. Once kwakhona i-competition, yazi uba kunenyama. Glory. Ibandla liyafundiseka. Amen. Introduction lethiwe andikaqalisi ukuthi nonza uqalisa next week. Ngomusokwana usekhona. Akayive lento live bukhona. No, ngeni. Nivile? Nanso into esibhideka kuyo, ucinga xa kwenzeka izinto nguwe kanti inyama. Yiva kaloku iva ithi iBhayibhile abakaKristu 5:24 Galatians abakaKristu
bayibethelele inyama nenkanuko zayo. Kodwa kukhona ukuzibona ukhona wena umzimba ukhona kanti intoni loyibethelele? Wow, ku-Adam ubethelele isimo esidala. So inyama, flesh, sisimo. Okabe ndingutata ugumbe enza qedela. Qedela uthi umzimba ecaweni bantu. Yabona nganza hamba inyama futhi. Nitayo nyama le bantu makaxedele nathi Osile kodwa umoya. Praise the Lord. Niyayibo bathandeka. Nansi le nto yonakele endikholwa ukuba yonakele khona kufaniswe inyama nomzimba. Kanti asifani. Uthomnyeke uzawuyazi kanjani? Hamba ufunda isiGrike, uzofika uyafika ukuxela uflesh uba ngubani, afika ukuxela ubody uba ngubani. Ngoba ngoxa kuthiwa akufunwa nyama apha kahle ecaweni esindiswe akufunwa wena. Isiqo esisakho kude kuthiwa uthi uzithandeka niyambona uDodo mhle kanjani. Uthi uzithandeka nje ufunani because kucingwa uba inyama le. Azange nisindiswe, zange niyazi nazange yenzeke nalento kule caweni. Ungaphiwe wezinye nje kule. Noma ngikushela 30 minutes kodwa kenzi kwanto. NoDodo basathi kuphela. Engekalili uDodo ngishumana namhlanje asiphume. Ngizama ukubonisa amandla engibheka nzima kakhulu. Azawulilisa uleku wami. Nikhona kodwa bathandeka? Nikhona? Umehluko mkhulu ngithi abakaKristu kuthiwa abakhe already bayibethela inyama nenkanuko zikabani. So xa uraise inkanuko yazi ba lonto ayiveli kubani kuwe kodwa kule virus kodwa izawuconnecta kubani na kuwe kube kuwe ke ngokuba uyafumana kube kuwe ke ngoku ngoba sizoyofika kwivesi ethi ningawanikela amalungu omzimba wenu abe zixhobo zokona. Jesus. Ngoba uThixo uyayazi. uThixo uyayazi into ayenzile kulomzimba. Amen. Uyayazi. Uyayazi. Nabo ukuze sisindisiwe athi umuntu hayi ndikubone useza baba usindisiwe akabonanga moya wakho akabonanga mphefumulo ubone umzimba uradiant ukhanya insindiso umzimba. Abantu abasindiswe ngoba sihamba nokuseli siyale ndiyababala ndijabona nozapha umzalwane ku yabona ko bayabonakala emzimbeni. Amen. Nobuphi uyambona umzalwane. Xa ngenyama wasaba kwini kuphela. Nabo abantu abasindisiweyo. Ngoba uzambona omnye ehamba pha enxiba ivest evenkileni kuthi cha uyakuthola mzalwane uthi wena ngumzalwane ohamba enxiba ivest. Khona waba kwini ndithi ivest abayinxiba wena abazali babona ngokunxiba awubaboni ngeglory. Unengxaki wena. Kanti la mntu njengoba egijime phanje uphantshelwe livili lapho usawuthenga into yokusela ubhizi umuntu utshintsha ivili ngapha wena ubone mzalwane bese ndiyabuza unguye ke wena umzalwane ungangamboni kanjani into yiyo bese ndikuphendulela unguye nyani umzalwane kodwa udinga iupdate dinga nto zimbini izinto pha kule machine mna ndazinto ke ndiva xa nitsho kuthiwa kune motherboard phaya kuthiwa kune hardwares phaya haleluya kuthiwa phaya kune intoni le esoft kune software pha. So uThixo into awayenza mhla ekusindisa wafika uyile phone uvile kahle wabe setshintsha kwanto wakhupha ihardware wayilahlela pha wafaka entsha. So ihardware elapha kuwe intsha noba uphi intsha nesoftware
I-hard work engokule, that is ilingaphakathi lakho eli ubuwena akudingi update kodwa umoya wengqondo uyadinga ukubekwa ezingeni lokusebenza ngelo xesha. Amen. Ngelo xesha ndiqunukiswa yenye iPad phaa endaba nayo amamele ayeza ngoku. That is many years ago. Onguxala amamele athini ngoku hayi. Umkhuba wayo noba ungathi udownloada ntoni uyabona ke ngoku ndakushumayeza noba ungathi udownloada ntoni ithi lento i-incompatible kule phone ayikwazi ukungena kule phone. Kutheni ingakwazi? Because le phone ayi-update ayizamkele ezi zinto ngoba ayihlaziywanga. Kunjalo ukudibana nomzalwane ke ongahlaziywanga. Kunjalo ukuba ngumzalwane kuthi kuza izinto zeli xesha ezizokwenza operate easy kweli xesha ichithe zingangeni. It's not a problem. It's not a problem. Uduve kuthiwa bathi bana abazali bendawo abanamqali bayatsho. Kufuneka wazi ngoba kutheni zingangeni. Aba-updatewa. Abafuni ukuzi-update na. Ngoba akuyo fault kamfundisi always. Iphindi ibe yifault yebandla. Ngoba uYesu xa sekhathele leli bandla elilidwa umkwena ubhale ileta. Wabhalela iSCC wathi bhalela ingelosi yebandla lase-SCC uthi ndithi ndime emnyango. Njengoba yena engandifuni yena akayifuni uba abe updated. Akafuni ukuhlaziya isimo sengqondo yakhe. Akafuni ukuhlaziya isimo somoya wengqondo yakhe. Kutsho njalo Efeso. Then into endizoyenza ndinguYesu andifunwa kweli bandla ndiyayazi loo nto. Umfundiswa lapho ufuna izinto ezindala. Amen. Uphethe ivangeli elinjani na? Elidala. Xa ethe elidala lo utsho elidala akatsho elidala. Okay. Uthi uYesu mna ndime phaa emnyango I'm knocking. Nabano lapha phakathi. Uyabona nawe khona na uyadlula uYesu kubafundisi. Xa abefundisi sebevalile. Aye kuphela ngabafuni update. Wow! Uthi dimenyango bengiyakonkoza. Nabani ke utafule. Uyayiva lento? Nabani utafule ndawungena ndidle naye ngoba ekhona umfundisi wakhe. So nenzela ninga relax kakhulu nibeke pulpit kuphela. Ewe ikhona isa pulpit. But unga relax kakhulu when you ready na. Yeah, amen. For uhlaziyo. Hallelujah. Ready nawe. Ukulungele nawe. Hallelujah. Hallelujah. Njengoba ubona ke amandla esono. Hayi manje ndiyibeke le foundation bathandeka. Mhlawumbe sawuqalisa ukubeka istena kule veke eza. Amen. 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 Yo. Uyasibona isono singaphandle naso xa sawusindisa amandla esono ngaphandle. Ndikunika le picture kwenzela uba uyibone.
abazali bayabona nabo ngoba seyafuneka kule cawe i-project izinto nizibone kakuhle hayi usimane siyokopa amaphepha ukopa ku-wrong. Hallelujah. Ungaphandle lo mfana masimbize ngoba usikhebereshe ungaphandle uyambona uba xa engena phaa ngapha uyabona uba kunedots eziya ngaphakathi ila ngakana power kuwe but uyipower yena on his own. Kwa xa ingena ungena efadile uyambona utarget entwana phaa kuwe uya straight emphefumulweni uya straight kwi-soul. I-soul ke kukuqonda yimizwa intando kwi-soul kuhlele ezo zinto emphefumulweni. Then bendicela ukuthi kuwe Gqolisa Gqo umphefumulo wakho nawo awunangxaki. Majezu wagqibela umuntu ifanishumayela glory your soul ayina problem. Ilo nto bethi bless the Lord noba ukofanga oh my soul and all that is within me bless his holy name. Phefumula kona ngxaki kodwa kuneheka kunamandla kunefuthe kutheni nawo mhlawumbe kunesicacisa again mase sifike emphefumulweni but yazi bakwenzeka ntoni umphefumulo unjengesipili ureflector ubonakalisa lonto ojonge kuyo. So umphefumulo wakho uthi xa ujonge esonweni kwipower yesono ngaphandle njengubona into eziphumayo zizono sins. That is why uzibhaqa wonile. That is why uzivuthethe kakubi. That is why ubona urhala into befanele uyirhalelanga. It's because umphefumulo wakho uyawubhekisa emandleni esono. Amandla esono afumana access. But xa umphefumulo wakho ubhekise kumoya, the Holy Spirit apha kuwe into ephuma ngaphandle uyayibona imisebenzi emihle good works and uyayibona bold because isetyenzwa kumoya. Glory. Amen. Benzela uyazi make yilento ithi iBhayibheli ngokwena hlaziya ntoni umphefumulo ngoba kulapho igame ikhona. Kulapho i-war is being waged. Kulapho imfazwe ikhoyo because yona ndawo yokucinga yona ndawo yokuthatha izigqibo yona ndawo yokuthanda nokungathandi yona ndawo yokukhetha. So Satan is leveling yonke i-army yakhe against umphefumulo. Nika nimva uDavid athi udangelele ntoni na mphefumulo wami akathi mzimba wami akathi moya wami uthi mphefumulo wakulapho siva khona. Hayi so ifuna ke ngoku njeba kuthiwa makuhlaziwe ntoni umoya wengqondo so that noba uyahlasela lo iheka iyafika. Xa ifika iheka xa ifika lo mgqekezi amen afike wena ungabhekisanga ngakuye ngubani nokaxelwe ifoni yakhe ethi tshintsha ipassword ngoba khona abantu abagqekeza ifoni yakho abangangeni but iyakunotify kukuthiwe lungisa kwakuno khange seyithi ifoni yakho vuma xa uthi khandiyenze le because isono sicela imvume bathandekayo asicela imvume siyazingenela but xa u-updated
xa uhlaziyekile sifika sibounce sithumele umyalezo othi ngicela ipassword asikwazi ukuyenza into besizoyenza funeka ipassword kuwe kukunge ngokuba ndiyayifaka na. Amen. Once ndayifaka gqekeza ifoni yam gqekeza ikhompyutha yam. Yiloo nto besithi namhlanje xa ufonelwa noba ufonelwa phi suthi yes. Ingaba unguye umama uqoli suthi ewe because la ewe ipassword. Ndicinga uba mna kudala ngekayiqondi into abantu balihlaza xa ethi umntu ndithe ingaba ngubani bam athi omnye ufuna bani wena. Amen. Babesebeyifumene na bonanga umgqekezi ngoba wena usuthi ewe manje uthi yes uhlala endaweni ethile yes manje uthi yes bona bafaka lo Yesu wakho kwezi zinto abafuna ukubulala ngazo. Then xa uthi uyagijima mhlawumbe uba ibhanki into yokuqala xa uthi uyagijima uye ebhankini kuthiwa kuvume wena. So mayingabi lula into xa uthetha nomuntu ongamazi uthi ewe. Amen. Ngoba umnika ntoni? Password, umnika code, umnika i-personal identification number. Kanti kuthiwe personal, not communal, personal. Le nto kuthiwa yi-PIN. Amen useba? So umzimba, umphefumulo ubonakalisa loo nto obhekisela kuyo. Xa uxelela abantu okanye uxelela abazalwane kanyekeni ukuthanda into zehlabathi kanyekeni kuthiwa asindisiwe kuthiwa khona akazi basithi sanunike i-license. Amen. Ihlabathi sanunika i-license. Uthi uyaqaphela impilo yakho seyi-roller coaster sengamahla inyoka kadlibhi nomosquito wena sowucela imithandazo ndaweni yoba uyotshintsha i-passcode that is repenting. Ibandla liyakhanyelwa kodwa kule mizuzwana isele. Amen. Uvile uba i-solution apha sikathi ithandaza asikathi nikela asikathi izemission uzothandazelwa. Hayi. Into endiyifunayo kule period ukuba sizazi. Kufanele ukusebenzisa ifoni ongayazi. Uyaxinga phana awufani nami na ifoni ndiyazi bona ndifuna ukuyicofa ndifone ndifuna ukuyithini. Ezinye izinto zawenza umuntu ofuna lonto. Bakhona bathandeka ivake bese ndizawuqala masigqibeke i-introduction siyeke i-intro. Ndicinga uba noko ndiphakile bathandeka. Amen. Hayi ndiyakholwa uba nawo ndithe ukuthi yi-buffet i-buffet ke buffet kodwa into kuthiwa zi-silent ndingashumayela futhi ndidokumenti kuthiwa zi-silent ezingezivakale kanti zinjani ndiyeke kodwa. IBhayibhile ithi singcwelisiwe ngokuphelelisekileyo. Uyayibalanda? Ngokuphelelisekileyo entirely. Amen. Holy. Ngoba wena xa kuthethwa ngawe okanye kuthethwa ngam andipheleliseka zingabalwanga zontathu ezizigaba okanye lamacandelo which is umoya, umphefumulo, umzimba. Uthi kuthiwa zontathu ezigaba singcwelisiwe ngokuphelelisekileyo asizuphinde singangcweliswa.
ke ngoku ukungcweliswa kuko okufuneka simane sikubethelela. Amen. Sithi kukwahlulwa, sithi kukubekwa bucala. So umphefumulo, umoya, umzimba ubekwe bucala, ubekwa ngubani? kuThixo. So that mhla kubuya uYesu nibe ni blameless, ningenachaphaza. Xa ebuya uYesu uzolanda ibandla elingenamibimbi, elingenachaphaza, elingcwele. Kuthiwa elibandla uYesu uzawulinikela uYesu kubani? Kuye. And lenziwe nguYesu zelibenje so that akwazi. Khangela nje simanga, uYesu wenza into so that ayipresente kubani? Kuye. Wow! Le ntshumayelo yaphezulu xa uyishumayele kancinci malibonke igama lenkosi yala Sunday. Amen. Ndithi uYesu akathethi nomuntu, uthetha naye. uThixo uthetha nabani na? noThixo. uThixo ezifunga yena, because akusafuneki mntu ngoku. Safuneki mntu. uThixo ethetha nabani na? uThixo engcwelisa ibandla ukuze alipresente kubani? Kuye. Lingenamibimbi, lingenachaphaza. Bendicela ukuthi ma-SCC sinjalo kuThixo. Sinjalo. Akulendaba ubani uthini, kunendaba uThixo uthini. Sinjalo. Kunjalo, adithi. Kunjalo. Ndakhumula lo ndawo yanebithingo elongo. Amen. So xa kuthiwa into singcwelisiwe, xa kuthiwa into ingcwelisiwe, yenziwe uba yahluke, ibe different, ibe distinct. Ayi madoda, ndike ndaphumzekelo ngixoxa noThixo ndithi uzuqonda uba senziwe sahluka. Athi umuntu osindisiwe ebheda phakathi kwabantu abangasindiswanga. Andithi bakhala kakhulu. Why? Because bayamazi wahlukile. Ngamanye amazwi ungcwelisiwe. Noma engazibona lathemba ukungcweliswa, wahlukile. That's why likhala ihlabathi xa eva umuntu ndimthukile. Amangale. Because umangaliswa into yoba ndiclear, ndahlukile. Hayi, abamangaliswa babevuyiswa kukubhetha komuntu osindisiwe, bathuswa into yoba lo muntu ohlukile uyaphi kuthi. Ndenzela umuntu ocimba apha kwenziwa isono sibe lula. Apha isono sisibeke endaweni yaso. Isono sistrong. But funeka understand the position yakho against isono, ne position yaso against wena. Naxa usenzile wazi uba awuzubeka balabani nguwe. Watsho nje uDavid wathi ndonile kuThixo. Kundone uye yedwa. Kwathi ngoba wayengekasindiswa wathandaza, wathi dala ngaphakathi kwami inhliziyo enjani na ehlambulule. Ngumthandazo umuntu ongasindiswanga lowo. Uvile kuthi siyahlaziya. Create in me a clean heart. Indumiso 51, indumiso yomuntu ongasindiswanga. Cast me not away from thy presence. Ungandikhabeli kude ebukhoneni bakho. Thina we are in the spirit. Thina. Indumiso 51, indumiso yomsuku hambile kuThixo uthi makajuni osowayeka ma bendimvile etsho ejwaya ukuthi bathi lungisa le nhliziyo. That's why wayengayilungisi ngoba ilungile. Hallelujah. Vile ke ma
Ningayeki ukufakaza nje uzuyeka nami ukuphawula. Ngivile bathandeka. Xa ifika ingena ndiyayithatha ndinkanani. Hayi eyethu inhliziyo imnene. Niyazi iBhayibheli ithi as he is so are we. Lento Yesu ayiyo ezulwini. Ithi iBhayibheli siyiyo. Suzidoubt believe. Uyeke basiza kuthuka sikuthini esikuyeke xa sidecide ukulandela inyama. Alright. Sithi ke kwenza into yahluke. So, xa kuthiwa ungcwelisiwe. Uthixo uyakungcwelisa. It means uThixo uqhawule ubudlelwane obudala. uThixo wadala ubudlelwane obutsha. Xa umuntu ekuKristu Yesu usisidalwa esitsha. Izinto ezindala zidlule. Pheka zonke into zakhe zisuke zabanja. Naku uyakungcweliswa. Amen. So sisebudlelwaneni obutsha. Ayithi ngasizuhlaselwa ngoba siselapha emhlabeni sizawuhlaselwa sisono sizawuhlaselwa lihlabathi kodwa lizawina ukuba asiziqondi ubuthina. Amen. Mandivale ngale point. Utata umfundisi uGuziki undenzele lula when standing behind him kule ndawo. Uthi ukungcweliswa kunje avela elokhweni idress. Uthi lokhwe yilokhwe. Intoni lokho? Iphindi bengenye into yathi lokho. Hayi uthi lokhwe yilokhwe. Ibhluke. Ngoba bazalwa yasithini lokho thina simadoda thina. Alright. Uthi ke lo mfundisi ilokhwe ilokhwe kodwa ilokhwe yomtshato. Vile ilokhwe yomtshato ithe ihlukile. It is sanctified. Ingcwelisiwe. Ngeke ilokhwe yomtshato uyinxibe ngoba kuphi. Ngoba ikhethiwe for injongo ethile kubani. Mandithi akuthi ngoba naku kuyatshadwa namhlanje wonke umuntu umhlophe wonke umuntu utuxedo. Wonke umuntu ucravat ngoba lokhu kuyatshadwa. Hayi kunabantu abathile abadesignelwe impahla ethile for injongo ethile for umsebenzi othile for umcimbi othile. Abo bantu basindisiwe babekwe bucala for injongo kaThixo for umsebenzi kaThixo for uba uYesu xa ezolanda ibandla lakhe angaxakeki uba ufuna bani ngoba ba different. That is sanctification. Kalo mazwi wena ubekelwe bucala ngenjongo ekhethekileyo nezukileyo. Kuweke lo yenziwa ngubani loo nto onke? nguThixo. Uyenze nini? Ngalamini usindiswa. Mandithi ayinandaba noba ukhulile enkosini noba ukhulanga noba uyagaga noba uhamba ngecala mawuYesu ebuya. You are going ngoba ubekwe kuqala for this purpose. Asithandaze mlungile Thixo wethu.